Sanibonani Maswati Lamahle. Welcome Etiko. I am your host, Ayanda Hlophe from the Ministry of Agriculture under the Home Economics section. Angihambi ke ngedvwa, ngihamba nayo i-co-host yami Bongekile Magongo. Siphekela lapha Ekupholeni Garden Villas. Namuhla ke babukele sitawenta ema vegetarian dishes. Namuhla nje Bongo utasitshela kabanti ukuthi sitawupheka ini. Kepha lihlelo lethu phela lifocus ekhona ekudleni kudla lokutokunika impilo nema cooking methods phela la advanced futhi latosita ukuthi agcine tonke tithako kuze kuthi phela imitimba yethu ibe ngulephilile. So Bongi, siyabona ne display yethu yinhle kakhulu, so vele usethile lapha etafuleni lethu. Namuhla sitabe sipheka ini? Okay, ngiyabonga kakhulu Ayanda. Namhla sitawupheka emakhowe ethu. Emakhowe ethu lalinywe khona lapha kaNgwane, ema-oyster mushrooms. Sitawapheka siwafake indakala. Indakala siyitayele kakhulu emakhaya, lokungumshibo wemantongomane. Sitawuphindze sipheke neliphalishi ke sisi. Sipheke ama-green beans bese sesenta isaladi yethu, sifake tamatisi ne-cucumber. Ekugcineni sitawuba nelikhekhe lethu lesilibhake sisebenzisa ema-carrots, saphindze salinonga ngetingane. Ngiyajabula ke kuva ukuthi sidabe sisebenzisa emakhowe ethu lalinywa khona phela eSwatini. Niyadibonela nani ukuthi impela namhla kudla kweSwati kukhona, sidakuhlanganisa kanye nalokunye phela lesiye sikusebenzisa. So Bongi, sicala ngani? Ngiyabona nje sovele usethile lapho. Alright, sisitawucala sibhake likhekhe lethu lema-carrots, sitalinonga kanye ngetingane. Uma sibhaka leli khekhe lethu ke sisi, sicale sishisise i-oven yethu njengoba ubona seyivele ishisisiwe. Siphinde sigcobise lipani lethu, siligcobise ngemafutha, sabe sesisithela na flour ngetulu. Sendela ukuthi likhekhe lethu linganamatheli uma silibhaka. Indlela lesayisebenzisa ke ngile lokuthiwa yi-one step. Lapha sitawufaka tintfo kanye kanye sihlanganise. Yes. Lesinako ke kubhaka likhekhe lethu, sinema carrots ethu emakomishi lamathathu. Sesivele siyaqala. Sesiyaqala. Carrots ethu nawa. Siphindze sibe nemafutha ethu ikomishi 1 cup cooking oil. Nangabe ke ude emafutha, margarine ungamsebenzisa yini noma butter wakho? Ungawusebenzisa margarine wakho sisi. But shothi ke le ndlela seyitawuhluka le ndlela lotawuhlanganisa ngayo. Sinemacandza ethu lang 4. Sitawashaya kancane emacandza ethu singakawatheli lapha. Nangabe nje unato tinkukhu ekhaya uyati ukuthi ngeke uhlupheke, utawuvele nje uthathe lawo macandza akho. Kepha ke nangabe ude tonke tinongo tetfu lesitatisebenzisa namuhla tiyatholakala kuwo onke ema-OK Foods eSwatini. So make sure that you pass by and just get all your ingredients. Okay. Sitawubese sesithela shukela wethu. Lo yikomishi yinye nehalf, 1.5 cups of brown sugar. But uma ude shukela wakho lomnyama ungawusebenzisa lomhlophe. Okay, Bongi, why sisebenzise strictly lolo brown? Because esikhathini esiningi nasibhaka siye sibone ama recipes asitshela ngalomhlophe. Okay, sisebenzisa shukela lo brown ngoba leli khekhe lethu linembala locishe ube dark. Oh, okay. Sitawufaka netingano tethu ikomishi yinye yetingano. Ngiyajabula ukuthi solo siyasebenzisa tingane tethu, siyathi phela ukuthi isithelo sethu semaganu sisesekhonyana kepha sesiya ngekushabalala. Okay. Sitakuhlanganisa ke lokhu. Singakafaki flour wethu. Ngiye ngithandzele ukukuhlanganisa lokhu kuqala sendele ukuthi lo shukela utoncibilika kahle. Idough yethu itoba mantana kahle. Cha vele kuyabonakala ukuthi it's just easy to mix, ngeke ube soluhlupheka. Kanti ke futhi ekhaya uma kusho sitingano awunato, ungawasebenzisa lamanye amantongomane latholakala etitolo fana nema pecan nuts noma ema walnuts. But if you're allergic from peanuts, then I guess ungaku-omit-a, ungakufaki nje at all. Yes, uma kusho ukuthi wena une allergy towards ama peanuts, ungawasebenzisa ema raisins. Nakhona kube ikomishi yema raisins, nobe ke ufake i-coconut. Labanye baye batsandze kufaka na pineapple, crushed pineapple. Then sitawufaka i-teaspoon ya baking powder. Baking powder. Yes, siphindze sifake i-teaspoon ya bicarbonate of soda. Okay, why bicarbonate of soda? Okay, i-bicarbonate of soda, Ayanda, yi-raising agent lenye lesetshenziswako ekubhakeni, and ivame kusetshenziswa kulamakhekhe la dark. For example, uyayisebenzisa ku-chocolate cake, fruit cake kanye nabo red velvet, ngoba wona avame kuba dark. Ekugcineni sitawufaka i-teaspoon ye-cinnamon. Siyahlanganisa-ke kahle ama-dry ingredients ami before ngiwathele la kule carrot mixture. I mean, I just can't wait for the final product. I love cake, I love anything sweet, so I'll surely enjoy this. Kanti-ke uma kusho ukuthi ama-carrots awuwathandi, kanti unawo lo bhatata longathi umthubi, lolo orange, ungawasebenzisa wona esikhundleni sema-carrots. Nalokuthi phela ema-carrots siyati ukuthi are very rich ku-beta carotene ngalombala wawo. So nale orange flesh sweet potato nayo i-very rich in vitamin A. So tiningi tithako lototithola ekudleni nje likhekhe lelibhakwe ngalo li-carrot kanye mhlambe-ke nabhatata lo orange lotobe umsebenzisa nangabe ukhethe kubhaka ngawo. Yes, sengiyawufaka flour wami. Sohlangene ne raising agents kanye ne-cinnamon. Sengiyahlanganisa ke. So ngiye ngibatshele abantu ukuthi i-one step is the simplest method you can use when baking. Because noma ude i-mixer uyakhona ukuyenta le recipe le. Noma ude ke emandla ekucreama, ngoba eyi, kucreama kuthatha amandla. But lapha nje sesimixile fast. Sesitawufaka e-oven, khekhe lethu libe kahle. Cha, nani-ke niyadibonela babukeli ukuthi impela kubhaka kulula kakhulu. Na usebenzise i-one step method, konke udokhona ukuhlanganisa bese sophuma ne-product yakho njengoba senda phela i-carrot cake yethu lenedingane. Sesiyathela ke epanini lethu lesiligcobise kahle. Okay. So nangabe ude this type of pan, Bonge, can you settle for the round one or the square one? Yes, you can use a 20 centimeter round pan. This stove is just enough for a 20 centimeter round pan. I mean, I like using this pan for a carrot cake because of its presentation. And Presentation is key. Yes, and this was my mother's pan, so I really have fond memories. That's great. Siyambonga make ngelipani lakhe. Okay. Okay, ngicela ungifake la oven, sis. Okay. Hayi ke, alingene ku oven yethu lesiyi-preheatile. Oops. Silibeka for how many minutes? It's roughly 30 to 45 minutes, sis. Oh, okay. So in 30 to 35 minutes, likhekhe lethu litobe selivele li-ready. Kepha-ke after this, Bongi, what next shall we prepare? We shall prepare the oyster mushroom and peanut sauce. Sister, upheka ke nyalo ema mushrooms ethu, ema oyster mushrooms, lesitawafaka i-peanut sauce nobe ingdakala. Sitawushisisa libhodo lethu, sithele emafutha, 2 tablespoons wemafutha. And then sitawufaka anyanisi wethu. Uma emafutha ethu asashisa, lona ngi-anyanisi munye lesiwucobile. Shuthi nje sikhethe anyanisi lo ngathi mkhudlwana. And then emakhowe lesitawasebenzisa ngu-500 grams. Singabe-ke si-aware ukuthi emakhowe anemanti lamaningi. So singaboni nje indishi lengaka sicabanga ukuthi noma sesiphakela kutaba indishi lengaka, atawubotsha ngalokuthi anemanti. Sitawuphindze sifake emantongomane etfu 2/3 of a cup. Sibese sesinanzisa ngenkakha kancane neluswayi. Lamanti ke sitawasebenzisa uma senta indakala yethu. Sengidawathela emakhowe ami. Sengidawufaka luswayi lami, fake kancane nakhona. Ngidawuthela emanti ami bese sengifaka emantongomane ami. Emantongomane ke siyathi ukuthi ayathatha isikhathi lesithe kuvuthwa. Kusho ukuthi lapha nje sitawubilisa cishe imizuzu lengu-30. Kubile kahle, kubile kancane, kodwa sahle sitamatisa ngoba emantongomane ayavama kushelela. OK Stores have consistently aimed to be the retailer consumers can count on. Make OK Foods your store of choice for a one-stop convenience shopping experience at the best prices. We are committed to provide unwavering service, quality products, and fresh seasoned produce. OK Foods, we're here to make your day okay. Ekuphuleni Garden Villas is an elegantly modernized guest house situated in the heart of Eswatini in Manzini. The guest house provides luxurious and tranquil accommodation that will make you feel you were somewhere special from the moment you walk through the door. This impressive residence offers gracious accommodation, warm hospitality, and exceptional care. If you like swimming and relaxing, it is an ideal place to stay with a private outdoor pool and serene garden. For those that love to stay fit, there's a standardized 8-grade gym to keep you in shape. We also feature a full-size pool table for full entertainment. Our restaurant will provide you with good food and a good mood. Ekuphuleni Garden Villas is the best alternative to ensure you and your family and friends will enjoy a cultural paradise. Ekuphuleni Garden Villas. Come in as a guest, leave as family. Nyalo-ke etiko sesitawenta ema-vegetable dishes etfu. Sitowenta 2 ema-vegetable dishes. We'll first start with our green beans, then we shall do our cherry tomatoes. So phambi kwami-ke ngisatontshela kabanti ukuthi sitawusebenzisa ini. Nasenta i-green bean salad yetfu, sitawusebenzisa ema-green beans etfu, sisebenzise yellow pepper wethu, sisebenzise anyanisi lomhlophe, sisebenzise i-garlic paste lena pelepele, sisebenzise tswayi kanye ne-black pepper. So with the garlic, ungafaka 2 tablespoons of your garlic paste. With your salt, you can use 2 teaspoons, and then with your black pepper, just use half a teaspoon. Sine cooking oil yetfu lesitawuyisebenzisa kanye ne-sweet chili sauce. If ungumuntu longathandi-ke kusebenzisa ema-sauces, it's still okay, ungayi-omitha i-sweet chili sauce yakho. But the main purpose ukuthi sisebenzise i-sweet chili yethu ukuthi phela si-add more flavor, because siyabona ukuthi sitawuvele nje sifake itswayi kanye na pepper wethu sengu-garlic wethu. So asitheleni emafutha ethu. It's about half a cup of our cooking oil. Our pan is already hot. Sitabe seke sesicala ngekuthi sifraye anyanisi wethu. You have to make sure that your cooking oil is hot enough. So you can add your pepper, your salt, together with your garlic. Kukuwe-ke kutsi ukuthela kanjani, kepha nje sifuna kutsi konke kuhlangane, kungavakali ngazuthi kulihlata, especially phela garlic wethu, ngoba this is a paste. So you can add your green beans. Kukuwe-ke kutsi uwachopha kanjani, but mina ngidecide nje kutsi ngiwachophe kaso, khona phela utawu-enjoya the whole green bean itself. So just stir it up. Njengoba nibona already the cooking oil is glazing it up, so you don't have to worry about it being dry. And then you can include your yellow pepper. We want to enjoy our green beans as crunchy as they can be. Niyabona ke kutsi njengoba sezingete umbala ngalawo yellow pepper already kuyahlangana, kubukeka kukuhle. Nalo pelepele, you can see traces of the chili. So nyalo ke sesitawungeta our sweet chili. It's about 2 tablespoons. So just add it. It adds on flavor and also the color too, because niyabona kutsi it does have a bit of chili also. So it will give you that kick that you want. But ke if ungafuni ku-adda pelepele losaku sauce, you can just chop your fresh chilies and include it in your pan, or usebenzise i-cayenne pepper sauce yakho. Nayo siyapromota nje ukuthi fundzani kuyenta ngoba phela iyasita kakhulu emtimbeni. So nasenda ke isalad yetfu lesibili siyibita ngema cherry tomato salad. You will use your cherry tomatoes. Kukuwe ke kutsi usebenzisa lawo ema cherry tomatoes noma usebenzisa tamatisi wakho lomthenge esitolo noma lomlime ekhaya. Sina anyanisi lobovu, you can use your red onions together with your cucumber and your green olives. So sitawusebenzisa ke loku for our tomato salad. So sitawucala ngekuthi phela sithele nje ema tomatoes etfu. Bese ke sezingetana anyanisi wetfu. Ilula kakhulu le recipe lena. And if you enjoy onions, then you can add more. So ke ungangeta ne cucumber yakho. You can chop it in any shape. Kukuwe, just stir it up. And you can also include your olives, whether it's green or it's black olives. So it's up to you. You can eat it like this or dress it up with your salad dressing. So kukuwe kutsi usebenzisa yiphi i-salad dressing. And if you also like, you can include a bit of your plain yogurt just to dress it up a bit. So kukuwe. But sitayidressa ekugcineni sesiyidisplaya ngalokuthi phela asifuni bese sekuba mandi kakhulu noma ke lamanye ema vegetables sekacala kuwilter. Etiko ke sesiniphekele i-vegetarian meal yetfu njengoba nibona kuhle kakhulu ku-colorful and kunekudla lokwehlukahlukene. Sineliphalishi letfu lapha lesivele salipheka. Siyathi ukuthi esikhathini lesiningi liphalishi nyalo noma impuphu etitolo seyaba refined kakhulu. So we decided to add our sweet corn njengoba nibona it will add much more fiber. So Bongi, as you cut the cake, siyabona phela ukuthi neliplate letfu lana sesivele siphakelile. It looks good, it looks balanced. Siye sisho ke babukele emakhaya ukuthi make sure ukuthi liplate leni phela half of it is vegetables, then a smaller portion of your starch njengoba sibona, and also include your protein. Kumcoka ukuthi every time you just have a balanced diet, have your carbohydrates together with your vegetables. and your proteins. Kungaba nhlobo tema vegetables, but konke nje kube balanced. Niyasibona nesikali ukuthi kude nje intsaba ye starch noma ke intsaba ye protein. So make sure ukuthi nidla healthy food all the time. And also catch us every Friday at 7:30. Bongi, any last words? No, I'm enjoying my cake. You're enjoying your cake. Hayi ke, iphelela lapha indzaba yanamuhla, babukeli. Well, let me enjoy my drink. So refreshing. I guess let's grab some plates and eat.